Ja enne kui ma annan sõna Kairele, Kaire Kollom Tallinna Ülikoolist, kes on siis olnud nii lasteaia õpetaja, õppealu juhataja, hästi palju ka lasteaia õpetajate koolitaja ja ta tuleb, räägib oma kogemusest, mida ta nende aastate jooksul on teinud ja läbi käinud, siis kuulame veel kord, mida on noortel rääkida digipädevustest ja mis siis nende arvates saab arvutites, telefonides või nutiseadmetes teha? Ja. On tahvel arvutit. Ei peaks. Ja. Internetis käia. Mänge mängida. Skypeida. Mängida. Laulused kuulata. YouTube'is olla. Tööd. Õudseid nägusi. Pilti. Ma mõtlesin alustada sellise enese tutvustusega, aga Marge tegi selle minu eest ära. Et jah, mina olen Kaire Kollom Tallinna Ülikoolist ja räägin teile siis digipädevustest alusharidse kontekstis. Kui minu poole pöörduti HITSA poolt, et ma räägiksin alushariduses, mida me oleme teinud ja kuidas me õpetajad koolitame, siis pealkiri oli tegelikult algselt olemas. Ja ma siis niimoodi huumoriga ütlesin Kairile, et võiksime kasutada pealkirja, et kas digipädevused sünnist surmani. Et tegelikult mõnes mõttes see temaatika on aktuaalne igas vanuses. Ja ma täna tegelikult kogesin seda 5 minutit tagasi uuesti. Ehk siis, kui Egle tuli mulle panemast aparaati külge, mina õppisin ka midagi uut. Jube vastik on olla, kui see mikrofon on pea küljes kinni. Et küsige pärast proovida seda. Ehk siis sa iga päev õpid selles valdkonnas midagi uut ja iga päev arendad ennast midagi uut selles valdkonnas tegema. Ja see tehnoloogia areng on hästi kiire ja enam vist ei teki kelleski küsimus, et see on meie igapäevaelu osa ja et kuidas me kasutame, et see on pigem selline märksõna. Ja ma püüangi rääkida seda, et mida me oleme siis alusharidse valdkonnas teinud, mida ma olen teinud õpetajana, mida ma olen õppelejuhatajana teinud, kuidas me oleme ülikoolis kavandanud lasteaiaõpetajate koolituse ja mida siis digipädevused alusharidse kontekstis võiksid siis nii-öelda tähendada. Ja alustuseks mõned mõtted sellest, et millest me tihti peale küsime, et kas on hea, kas on halb. Oktoobri keskel oli Tartus suur rahvusvaheline konverents, Waldorf konverents, kus räägiti teemal, et kas digipädevused, et kuidas nad peaksid siis, meie elukestva õppestrateegias on nad sees, aga kuidas nad peaksid mahutuma siis alushariduse konteksti, kuidas Waldorf pedagoogika läheneb sellele. Ja seal väga tugevalt tulid ikkagi välja sellised 2 leeri, must ja valge, et jaa või ei. Ja eks me igaüks ise ütleme ka, et mõne asja poolt ma olen, mõne asjale ma olen vastu. Pigem võiks mõelda sellele, et mis on head, mis on vead ja kuidas leida see tasakaal nende vahel. Et see on ka see, mida me üliõpilastele räägime, mida ma ise õpetajatele rääkisin. Siin on mõned miinused, et kui te vaatate loetelust, te näete, et miinuste rida on pikem. See on täiesti taotluslikult, et neid miinuseid tihti peale tuuakse rohkem välja ja neid on lihtsam mõnes mõttes välja tuua. Aga see ei tähenda seda, et ta siis ainult halb oleks. No, terviseriskidest rääkida ei ole vaja. Me räägime seda igas olukorras ja tegelikult terviseriskid on üks valdkond, mis ei ole ainult digipädevustega seotud. Igal pool on aktuaalne ka see, et kuidas me istume, kuidas me seisame, milline on meie keha asend, et see ei ole ainult digiga kaasnev selline. Et need sundasendid ja sundolukorrad tegelikult on igas vanuses ja igas situatsioonis olulised. Siis sõltuvuskäitumine. Kogu aeg räägitakse, et hästi lihtne on digimaailmas sõltuvuse tekkimine. Sõltuvus võib tekkida mist ajas asjast. Ma võin öelda, et mina olin sõltuvuses lugemisest, kui ma olin noor. Täiesti reaalselt see inimene, kes lugeski pimedas tekki algkooli võimalust. Ehk siis mõnes mõttes ka sõltuvuskäitumine, mida me tegime. Et jälle see, et kuidas me endast tasakaalu leiame ja kes meid suunab selles osas tasakaalu leidma. Siis tähelepanu häiritus, et digi sunnib meid, nii-öelda, et ta ei suuda inimene keskenduna enam millelegi muule ja et ta tegeleb ainult siis just sellise, nii-öelda, et kogu aeg on tähelepanu selle digi peal. Jah, kindlasti on see selline miinus, mis sellega kaasneb jällekord meie enda võimuses suunata.
et kui palju me kasutame, et kas me läheme jooksma tänavale nii, et meil on kõrvaklapid peas, et kas peab, et kui palju sa siis ise enda eest hoolitsed või hoolkannad ja seda teevad täiskasvanud täpselt samamoodi kogu aeg. Siis panin selle valede võrgustiku just sellises sõnastuses, et mida ka näiteks noortele või koolis võiks mõelda ja kasutada sellise hea õppematerjalina on üks sari, mis räägibki, ta on, no enamusel, kellel on televisioonis need rahvusvahelised kanalid, siis selline kanal nagu Investigation Discovery näitab valede võrgustik, kus räägitaksegi sellest, mida ja kuidas on võimalik veebis inimesi kahjustada ja millised tagajärjed võivad sellel olla. Et see on, noh, siin kui te kuulesite, mida lapsed ütlesid, siis lapsed ütlevadki, et YouTube'is käivad, internetis käivad, et nad on eelkooli eas ja nad tegelevad sellega juba. Ja see, et me ütleme neile ei, minu isiklik arvamus on, et ega sellest eriti kasu ei ole, et nad leiavad need võimalused ja nad isegi sinnamaani välja, et minnakse sõbra juurde selleks, et vaadata, öeldakse, et ma lähen koolitöid tegema, aga tegelikult selgub, et vaadatakse koos ühtseid saateid, mis huvi pakuvad sellepärast, et kodus keelatakse või lasteaias seda ei kasutata. Siis kindlasti aeg, aga noh, aeg on meil alati kõikidel limiteeritud, et see kerge on jääda jah sinna võrku, et hakkate ise ka midagi otsima, leiate uue asja ja te jäätegi nendesse võrkudesse siis sinna kinni. Ja kindlasti see turvalisuse temaatika on oluline ja autoriõigused siis ka, mis võib-olla väike laps ei mõtle sellele, aga mis kindlasti on olulised sellised märksõnad. Paar nädalat tagasi oli meedias ühe noore inimese arvamusartikkel, kus sõnastus oli siis selline, et täiskasvanud, mida te olete õpetanud meile, kuidas kasutada digiseadmeid ja veebivõimalusi. Noor inimene, kes õpib keskkoolis ja ütleski nii, et enamus öeldakse, et pange ära, ärge kasutage või vastupidi kasutage, kui palju neid on suunatud, kui palju on antud selliseid võimalusi õppeotstarbelisele eesmärkidel kasutada, et see tihti peale jääb tagaplaanile. Ja sama on ka alushariduses. Vanemad ütlevadki niimoodi, et mu laps on piisavalt televiisoris kodus, piisavalt arvutis, teie lasteaias kasutada ei tohi. Mida siis vanemale öelda selle peale? Et kindlasti see vanemate selline nõustamine on üks märksõna, mis on oluline. Aga plussidest, et ma ise, kuna ma räägin oma kogemustest, räägin selle, mida ma olen lasteaiaõpetajatele õpetanud, räägin sellest, mida ma olen ise lastega teinud küll hetkel nüüd viimased 3 aastat enam mitte, et siis ma ise olen see pluss inimene, ehk jah inimene, et ma toetan digivahendite kasutamist alushariduses ja aga see on see, et millele tuleb mõelda, et kuidas ma kasutan ja miks ma kasutan. Et kindlasti annab ta hästi palju võimalusi. Et neid vahendeid, mida lasteaias kasutada, on päris palju. Siin järgnevalt tulevad mõned pildid, mõned mõtted, et kuidas saab kasutada. See loetelu ei ole ammendav. Just täna, enne kui siin alustasin, nüüd siin Kairile ka, et ma tahaks terve maailma anda, et ma tahaks teile rääkida, kuidas seda teha ja teist teha ja kolmandat ja mida kõike väikelastega saab teha. Et see kogemuste pagas on endal päris suur, siis seda lihtsalt ei jõua. Ja aga võimalusi on tõesti väga palju ka alushariduses kasutada. Kindlasti on ta arendav, kui seda teha eesmärgipäraselt, kui sellele mõelda, et miks ma seda asja teen. Ja kindlasti on ta ka huvitav. Me ei saa öelda seda, et õpimine peab olema alati ainult selline, nii-öelda fun, et mida noored ütlevad, et see on igav ja seda ma ei taha õppida. Et tihti peale meil elus tuleb teha asju ka, mis on sellised sunduslikud ja võib-olla ei ole kõige meeldivamad. Ja teinekord ka õppimises mõned, üks ilus lause on, et kui sa tahad liblikat tundma õppida, siis sa pead kõigepealt tutvuma röövikuga, et sa pead ka seda teadma. Et mõte on see, et me peame need vaheetapid, mis on ebamugavad, võib-olla ka läbi tegema. Alushariduses kindlasti on see, et lapsed tahavad õppida, nad on huvitatud ja digivahend tegelikult tekitab ka siis sellise võimaluse, et veel kõiki lapsi kaasata, et teine kord ka neid kõige tagasihoidlikumaid. Mitu korda on need küsimused siit juba läbi käinud? Et kui me lasteaiaõpetajatest räägime, siis see on kõikide õpetajate puhul kindlasti oluline, et vahet ei ole, kas sa õpetad ülikoolis üliõpilasi või koolis, aga lasteaias me kogu aeg toonitame õpetajatele seda, et kõigepealt küsi endaga, miks sa midagi tahad teha, ehk mis sul see eesmärk on.
Ma olen ise õppealajuhatajana kokku puutunud olukorraga, kus õpetaja tuleb metoodilise kabinetti ja siis ütleb lause, et kuule, kas sul on luuletust varesest? Küsin, millal sul seda vaja läheb? Täna, kohe. Ehk siis, mis näitab seda, et ta tõenäoliselt, ta teadis, millest ta tahab õppetegevust teha, ta teadis, mida ta tahab, aga ta tegelikult ei olnud päris ettevalmistunud, mis tema eesmärk on, mis need teemad on, mida ta tahab rääkida. Samamoodi on digivahendite kasutamisel, et miks ma tahan seda kõigepealt kasutada, mida see annab mulle selle teema kontekstis, kas see annab midagi, kas see on kasulik ja kas seda tõesti tekitab siis selle, et on mitmekesisem, on huvitavam ja ta annab ka need õppetulemused tunduvalt paremini. Siis kindlasti millal ja mida ma kasutan, et mis on need vahendid. Vahendite paljusus on meeletu, aga tõesti läbi mõelda, et millal ma siis midagi kasutan. Siis kuidas kasutada, et just see lastegruppi suurus on see, mis paneb piirid. Ja alushariduses me ei räägi sellest, et laps kasutab arvutit. Selles mõttes, et ta istub arvuti taga ja teeb midagi arvutis. Et see ei ole ka ühegi meie õpetakoolituse aine eesmärk, et lapsed oleksid arvutis, vaid pigem just erinevad vahendid, mida nad saavad kasutada ja millest siin mõned näited ka tulevad. Ja kindlasti kui sageli, et ühegi asjaga ei tohi üle pingutada, et see sama teema, et see sõltuvuskäitumine on lihtne tulema ja vaheldusrikkus peaks olema see võtmesõna, millal tehnoloogiat kasutada ja mida selle tehnoloogiaga siis teha. Aga siin üks video lastest, kes räägivad, mis asja on õppimine. See tähendab seda, et sa istud nagu vaikselt ja kasvatav või ema räägib sulle midagi, siis on selline asi, et ta jätad kõik meelda või ei jäta, siis niimoodi saad targaks, et siis sa võid lausa paremaks lauseks saada, kui sa teed alguses haiget, aga võibolla ei saa, siis niimoodi hakkad hea tegu sittega. Ja peab kuulama. Kuulan. Kui sa suureks saad, siis sa tead lugeda ja siis sa tead, kui palju maksab midagi. Et see oli küll selline natuke vanem video, aga tegelikult te nägite selgelt, mida lapsed, kuidas nad saavad aru, mida tähendab õppimine, kuidas õpitakse. Et õppimine on see, et sa pead kogu aeg kuulama ja tähelepanelik olema. Minu isiklik arvamus on see, et kui laps on aktiivne õppeprotsessis, siis ta õpib tunduvalt paremini. Ja siin on mõned näited, mida ma ei pannud ühtegi animatsiooni sisse, ma ei pannud ühtegi reaalselt valmis tehtud mängu, mida tegelikult on päris palju. Ja neid videomaterjale ka, et kuidas lapsed digivahenditega toimetavad. Aga panin mõned märksõnad, kus on lapsel siis võimalik olla aktiivne õppeprotsessis ja kuidas neid siis alusharidusest me oleme kasutanud. No üks on animatsiooni loomine. Et siin on tegemist siis 3-aastaste lastega, kes koos õpetajaga tegid piksilatsiooni, ehk nad ise olid tegelikult näitejad. Ja meil on ülikoolis teinud ka üliõpilased uurimusi, et kuidas kasutada näiteks senirimaid animatsioone ka 3-4-aastaste lastega. Ja see on täiesti reaalselt võimalik see, kuidas laps ise toimetab. Et selle pildi peal on küll õpetaja, kes pildistab, aga on ka pilte, kus tegelikult lapsed on need, kes teevad. Ja mida üliõpilased ise ütlevad ka ja näevad ja mida ütlevad ka õpetajad, et oluline on lihtsalt läbi mõelda see, et mida ma sinna sisse panen õppeeesmärkidega. Et kui me näiteks õpime mingisuguseid tähti, siis on võimalik nendest tähtedest teha animatsioon. Kui me õpime mingisugust lugu näiteks looduses, siis see looduse lugu on võimalik lavastada animatsioonina. Et eesmärk ongi see, et õpetaja mõtleb, miks ma seda tahan teha ja ma ei tee animatsiooni pärast, vaid ma teengi selle käigus, mida lapsed õpivad. Ja võibolla selline üks mõte, mida ma ei ole hetkel öelnud, aga minu jaoks on natukene erinevad mõisted on digipädevus ja IT-pädevus. Paljude jaoks on nad ühes katlas ja on ka digipädevus ja meediapädevus, et nad on kooskõlas, aga nad ei ole päris üks ja see sama mõte. Ja et kui me räägime siin animatsiooni loomisest, siis tegelikult meediapädevuse kujundamine on ka väga hea võimalus, et rääkidagi lastele, kuidas üldse film tekib, kuidas seda tehakse ja mida ta sealt siis õpib. Et see on vanemate tavaline tagasiside, et nad on väga palju televiisoris, aga milline on vanema roll seal kõrval, kas ta räägib sellest, et kuidas seda tegelikult seda animatsiooni tehti. Mul on üks kogemus animatsioonist, kus me lastega tegime
ja seal olid siis erinevad animatsiooniliigid seotud ja üks osa oli samamoodi pikselatsioon, mis tähendab, et laps on see animeeritud tegelane. Ja vanemate lause oli siis selle peale, et antke toormaterjal ka meile, et kui te lapsi filmisite ja lapsed räägivad, me ei filminud, me pildistasime, üks pilt haaval, meil ei ole, meil on pildid, me võime sulle eraldi pilte anda. Isa ikka räägib, antke mulle see videomaterjal, et noh, tegelikult oli nagu tore näha, kuidas lapsed lõpuks õpetasid vanemaid selle animatsiooni loomise käigus. Siis fotograafia võimalused ja lastel on suurepärane võimalus pildistamiseks ja pildide kasutamiseks. Mis siin pildil on? Kuidas? Ja pajuurb, et hästi lähedalt võetud. Et tänapäevastel fotoaparaatidel on võimalik siis juurde, või ka siis telefonidele on võimalik osta juurde sellised pisi mikrokaamerad, mis teevad teile hästi lähedalt võimaldavalt pilte teha. Laste jaoks hästi põnev vaadata, et kuidas ma vaatan sellist väikest maailma või putukas näiteks üle terve ekraani oleks või siia putuka panna ja laste jaoks väga põnev, et ta ei näe kunagi ka luubiga nii täpselt, et mikroskoobiga võib-olla küll, aga et see võimalus on. Oleme ise teinud lasteaias siis erinevaid ka fotojahte lastega, et erinevatel teemadel lapsed on need, kes pildistavad. Mida õpetajad tavaliselt meile selle peale ütlevad, aga mul ei ole fotoaparaati rühmas või et mul on nii kallis fotoaparaat, ma ei raatsi seda lastele anda. Alati soe soovitus, pange silt vanematele välja, et meil oleks vaja vanu vahendid ka õpetajad koolis. Et vanemad vahetavad tehnoloogia vahendid väga-väga sagedasti ja need vanad fotoaparaadid sobivad väga hästi kõik võimalike tegevuste tegemiseks. Siis robootika. Siin üks pilt, kuidas ka päris pisikesed tegelevad siis B-botidega, et on ka need juba osobotid ja Lego variantid, et mida lasta ja lapsed saavad kasutada ja see on nende jaoks selline põnev, tekib selline loogiline, ruumiline mõtlemine, et kuidas need seiklevad, et need võimalused kindlasti on sellised hästi, hästi positiivsed ja laste jaoks huvitavad. Ja noh, kindlasti HITSA näiteks robootikas on väga head koolitused, et mida kui algklassid õpetajatelgi tasub mõelda, et kuidas neid siis ära kasutada. Siis mängud ja õppeprogrammid, neid on päris palju erinevaid. Siin on üks kahjuks selline natuke unarusse jäänud ja võib-olla vähe kasutust leidnud välja töötatud Virbits, mis on virtuaalne aabits ja seal on väga põnevaid mänge, mida väikelastega mängida. Ja tegelikult on ka kõik võimalike keskkondi, mis võimaldavad ise mänge luua. Ja mida mina olen öelnud lasteaedadele, et kui teil on võimalus ja pakutakse võimalust kirjutada projekte, siis kindlasti puutetundlik tahvel, see suur puutetundlik tahvel on see, mis on lasteaia ja lastele väga hea vahend. Just sellepärast ja need, mis on käega katsutavad, mitte pliiatsiga, et lapse jaoks on see käsi palju, palju lihtsam vahend kui siis pliiatsi kasutamine. Ja nendega terve rühmaga koostööd jälgida, kuidas teised teevad lahendada, et need on päris head võimalused. Ja panin siia siis ka mõned sõnad, et mida võib-olla, mida võiks veel lastega rääkida, et kuidas kasutatakse ja mida kasutatakse. Et kindlasti kõik võimalike videode tegemine, helisalvestused kuni lavastusteni välja, et jutustamised, vanematest rääkimised, mängukonsoolide kasutamine ka, et võimalused lasteaias. Noh, nutiseadmeid, GPS-kunst on see, millest ma siin ükskord olen ühel võrgustik võrgutab seminaril rääkinud just koolikontekstist, aga oleme ka alushariduses kasutanud, et hästi palju häid võimalusi annab. Nii et tegelikult see vahendite hulk on väga, väga suur, mida saaks kasutada. Nii et täna sain veel oma headelt üliõpilastelt 6 pilti, ma ütlesin, ma ei jõua neid kahjuks siia panna, et 6 väga põnevat pilti, kuidas lapsed toimetavad, et just sellised verivärskeid pilte. Ja oligi näiteks meiki, et ma võin ükskõik, nemad panid siis õunad muusikat tegema. Et sellised erinevaid vahendeid on lasta ja lastele, mida saab kasutada, on päris palju. Ja nagu ma ise ka ütlesin, et see arvuti ei ole, noh, tihti peale võrdsustatakse seda, et või on siis nüüd ka tänapäeval juba need nutitelefonid ja tahvelarvutid need, mida siis öeldakse, et need on need, mis on ei. Alushariduses ei peagi laps nende sise olema, et nad... Ta lihtsalt kasutab mingil moel neid vahendeid. Aga natuke siis taustaks ka sellest, et mida me ülikoolis selles valdkonnas teeme. Et kogu õpetaja koolituses digipädevused on hästi oluline teema.
Ja on selles võtmes, et õpetaja kindlasti peab teadma nii seda poolt, et mis on õppija digipädevused, kui ka siis kindlasti seda poolt, et mis on õpetaja enda digipädevused. Ja nii nagu siin eelnevalt Marge ütles, et on hommikupoolikul oli teil jutuks siis see, et kas lasteaialastele ka digipädevused. Ma otseselt nagu võib-olla praegu, kui mulle öelda, et, noh, et millised ma sõnastaksin, ega ma väga ei oskakski sõnastada neid, et mida laps oskab, et pigem see selline arusaamine ja teadmine, et mida vahenditega on võimalik teha ja kui tihti ma võin kasutada, et see on täiesti jõukohane lastele, aga et kui täpselt neid ära sõnastada, et kas sellel väärtus on, aga kindlasti seal neid ei tohiks heitada ja välistada siis lasteaia kontekstis. Aga õpetajakoolituses me räägime sellest, räägime kõikidel õpetajakoolituse õppekavadel, peame seda väga oluliseks ja peame oluliseks, et see oleks integreeritud kõikidesse ainetesse. Et noh, aegajalt on ka seda kuulda, et jah, kui ma käin ühel kursusel või kui mul on üks aine selle valdkonna kohta, et siis see katab kõik ära selle, mida õpetajal vaja on, see kindlasti nii ei ole. Et oluline on, et ta olekski, kui me räägime matemaatika didaktikast, siis mida selles valdkonnas ma saaksin kasutada, kui ma räägin geograafiast, siis mida ma geograafiast saaksin kasutada, millised seal need võimalused on. Et kindlasti ei kata üks aine seda ära. Nii et me oleme mõelnud sellele, et ta on erinevatesse didaktikatesse sisse integreeritud kõikidesse õpetaja kutseõpingute ainetesse, et see on siis õpetajate jaoks selline võimalus nii oma kui õppija digipädevustega tegeleda. Ja kasutame siis sellist keskkonda nagu e-didaktikum selleks, et õpetaja siis reflekteeriks ennast analüüsiks ja see e-didaktikum on keskkond, kus hetkel on eelkõige õppijaks õppivad õpetajad, aga ühel hetkel on meie lootus, et seal ikkagi toimetavad ka need õpetajad, kes juba töötavad ja kes loovad oma kogukondi sinna ja kasutavad seda. Miks e-didaktikum hea? Hea sellepärast, et seal on õpetaja kutsestandard ka integreeritud sisse, et ma võingi ennast ja oma oskusi analüüsida ja vaadata, kuidas ta siis on seotud milliste kutsestandardi pädevustega. Ja lasteaiaõpetajate koolitusest, mida me siis oleme, nii nagu ka üldises õpetajakoolituses, et see integreeritus kõikidesse ainetesse, aga lisaks sellele on meil siis nüüd kolm lendu lasteaiaõpetajaid läinud moodulilt haridustehnoloogia õppeprotsessis. Hetke algselt see oli alushariduse keskne selline moodul, nüüd ta on meil juba natuke laiem ja me soovime, et seda siis saaksid läbida ka kõikide teiste õpetajakoolituse üliõpilased, kes soovivad ja kellel selle vastu huvi on. Nii et me eraldi, ma kohe räägin nendest natuke, et mida me seal siis räägime ja mis need teemad olulised on ja miks nad lasteaiaõpetaja kontekstis olulised on. Ja kindlasti siis see õpetaja eneseanalüüs ja õpetaja kutse omistamine, et ka nende valguses kindlasti on, kuna iste pädevused, haridustehnoloogilised pädevused on kutsestandardi osa, siis see on oluline meie õpetajakoolituses ka. Aga panin siia mõned märksõnad, mis ei ole otseselt nagu ainete nimetused, aga mõned ka on. Ained, mis siis meil selles valikmoodulise lasteaiaõpetajate koolituses siis olemas on. Kui te vaatate seda teist ainet arvuti lasteaia, siis seal tekib tihti peale küsimus, et kas see tähendab seda, et lapsed istuvad arvutis ja et te seda neile õpetate. See ei tähenda seda, arvuti lasteaias tähendab seda, et õpetaja oma töövahendina. Kuidas ma suhtlen vanematega, kuidas ma leian näiteks erinevaid keskkondi, kus teha küsitlusi, kuidas ma kas või rühma aja veebi teen, kuidas ma teen mingeid töölehti ise, mitte ei kasuta valmisolevat, et kõik sellised teemad tulevad siis selles aines. Siis seal haridustehnoloogias me räägimegi just eelkõige sellest, et mida tähendab siis õpetaja digipädevus, mida tähendab erinevate vahendite kasutamine, millised võimalused üldse selles valdkonnas on ja kuidas ennast analüüsida ja oma siis keskkonda analüüsida sellest lähtuvalt, et millised meie võimalused on. Me räägime ka meediakasvatusest, sest nad on oma vahel seotud. Me räägime üldse õppimisest ja õpetamisest tehnoloogiarikas keskkonnas kaasarvatud nii turvalisus, riskid, tervisega seotud teemad, et kõik need on olulised. Räägime veebist, veebipõhistest õpikeskkondadest ja õpivõrgustikest, mis on eelkõige suunatud õpetajale endale ja eneseharimise eesmärgil. Räägime animatsioonide loomisest ja rakendamisest ja hästi tugevalt ka animatsioonid ja ikkate põhised õppemängud on seotud sellega, et kuidas ma selle integreerin õppekavasse. Me tihti peale kuuleme seda, et
ma oskan väga hästi, et millal ma kasutan. Näitan esitlust, näitan filmi, näitan pilte lastele, aga see on nii-öelda see, et jälle, et ma vaatan, õpetaja räägib, kuulan, aga et kuidas ma siis saaksin ise, kuidas see laps saaks ise teha ja mida tema saaks siis teha. IKT juhtimine ja meeskonnatöö ja seda just, kuna me eeldame, et lasteaiad vajavad samamoodi haridustehnoloogide võrgustiku, nagu seda koolides juba on, siis me teeme selle nimel tööl mõelda ka seda, et kuidas info- ja kommunikatsioonitehnoloogia jõuab lasteaedade arengukavadesse ja ka kohalike omavalitsuste arengukavadesse. Et ka see teema on, ja kuidas näiteks eelarvet koostada, et selleks, et neid vahendid võimalikult soodsalt muretseda. Ja on ka haridustehnoloogiline nõustamine ja see ei tähenda siis seda, et ma nõustan kolleegi, vaid ma nõustan kindlasti ka lapsevanemat. Et see on väga, väga oluline ja suur ressurss lasteaedade jaoks, et me teeme pidevat tööd lastevanematega, me räägime lastevanematele, et see, et noh, tihti peale näiteks ka seal Tartu konverentsil oli see lause, et vanemad ei tunne laste vastu huvi, jätavad lapsed järelvalvete ja kool peaks just kui vastutama selle eest, et siis lasteaed on ikkagi seda meelt, et meie ülesanne on ka vanemaid nõustada, koolitada, et ka üliõpilased teevad selles valdkonnas uurimistöid, et kuidas näiteks lühikoolitused või ka näiteks selline asi, et nutimängudega tutvumine, kuidas see mõjutab õpetaja või lapsevanema käitumise muutust, kas ta hakkab ise näiteks hoopis teisiti suhtuma nutivahenditesse. Et nii, et selliseid uurimusi on päris palju. Ja kokkuvõtlikult vaatan kella, lobi seda mulle meeldib, olen aja üle rääkinud, et siis jah, nagu ütlesin ka alguses, mina olen see jah-inimene, et ma olen seda meelt, et nende digipädevustega tuleb tegeleda ka väikelaste puhul, et see ei ütlemine ei ole lahendus ja vältimine ei ole lahendus, nad leiavad selleks igal juhul võimalused. Ja kindlasti ka ei ole seda meelt, et see, mida mina arvan, et see oleks absoluutne tõde, et neid arvamusi on hästi palju ja erinevaid. Lihtsalt tasub mõelda igal õpetajal see, et ma ei jää oma mugavustsooni, mis ma ei väida seda 100%-liselt, aga on sagedasti see, mida õpetajad ise ka ütlevad uurimustes, et ma ei kasuta sellepärast, et mul ei ole kogemust, ma peaksin sellega tööd tegema, aga et pisikene samm, ühest väiksest sammust tegelikult saab see alguse, nii et kindlasti ei tasu tehnoloogiat alusarituses mõelda nii, et see on midagi halba ja negatiivset, et ta annab väga palju võimalusi. Ma tänan. Küsimusi vist. Kette Meri. Ühtegi küsimust pole. Me saime küll päris mitu vastust päeva alguses kõlanud küsimustele, et siis tekitas turvalisus ja sõltuvus ja sellised küsimusi. Kui te ei küsi, ma kasutan taas seda, et mikrofon on minu käes. Praegu oli siis, noh, eesmärk oligi rääkida digivahenditest laste ja tasandil. Aga kui väike laste puhul on hästi palju räägitud, et neil on väga oluline käeline tegevus, et päris pisikesi panna rebima ja mingil hetkel, noh, võib-olla lihtlabane näide, herneste sorteerimine pidi keele kujunemisele kaasa aitama või siis heegeldamine matemaatilisi oskuseid. Et kuidas te leiate tasakaalu, mida digis, mida mitte digis, et kas laste õpetajad peavad ka sellele tähelepanu pöörama, ja, et traditsioonid säiliksid. Kindlasti, et herneid ei saa sorteerida digivahendiga. Et isenest võiks veel pipetiga, või see pinsetid ka veel kappi võtta, et see oleks veel nagu mõnes mõttes selline kõrgem tase. Et kindlasti, nii nagu ma alguses ka ütlesin, et see tasakaal on märksõna number üks, et õpetaja peabki mõtlema, millal ma mida kasutan. Ma ei saa õppida kirjutama digivahendis. On ju tehtud vahendid, mis õpetavad, kuidas käega, sõrmega joonistada need jälgi. Seda joonistusharjutust tegelikult teevad lasteaiaõpetajad nii kui nii kogu aeg. Et noh, näiteks see, et me räägime, kuidas lapse käsi alguses liigub. Et alguses liigub tal terve suur käsi, et ega ta ei suuda teil kirjutada, ta kirjutabki niimoodi, hästi suurega. Ja kuidas ma teen randmeharjutusi ja mõlema käega. Et neid ei saa digivahendiga teha. Et kindlasti on see tasakaal igal pool väga oluline. Aga see on täiskasvanu maailmas ka. Et ma võin ise öelda ka, et ma võin täiesti rahulikult uppuda ära ise digitehnoloogiasse, kui mul on mingisugused tööülesanded. Ja kui te küsite tänapäeva lastelt, et kus teie vanemad töötavad, mis on põhiline vastus? Arvutis. Et mis tähendab, et me tegelikult anname ise eeskuju sellega ja nad tahavadki seda sama.
et lähete koju, enamus võtavad pärast veel ja hakkavad arvutist tööle teinud. Mul on õnneks täiskasvanud lapsed, mul hea rääkida. Et enam ei ole väikestega, aga jah, täpselt samamoodi, et kogu aeg pidid mõtlema, et mida sa teed ise. Mm-hmm.